Puba Thangba Ngamloidaba Selgi Demandagi Ben Driver Union na sinduna ngarang malom makha laikai da leiba Brilliant School ki gate mamangda Puba Thangba Ngamloidaba Selgi demand tawbiganu haina Wakat Meefam Chathakhre. Wakat Meefam maduda saruk yakiba Ben Driver amana phongdorokpagi matung inna Manipurda tholiba kanglup ki rang asina maram moiraga Ben tongliba satra singgi mama mapa oiba singna Ben bara sang naina pidabana ayambani masida sunatana ban blockade amadi thau phangdabaki awaba kayama mayok narabasu angang sing puduna thindok thinjin tawbagi thabak leptana tawre Ben service tawraga fanglakpa paisana imung manunggi sana thanaba makup mata pumna makpubuna awaba kaya mayok naduna lairingai serak asida union nasida Selgi demand tarok libasi handok piyo haina driver singi maikari apel tarokli